Hidup cuma sekali, rugi banget kalau kamu gak cobain dimsum by Yes. Dari packagingnya aja udah bagus banget karena full aluminium foil. Jadi kalau kamu punya dimsum sisa semalam, kamu tinggal masukin aja ke dalam mini air fryer. Packagingnya gak akan melewat ataupun terbakar karena sudah anti panas. Dimsum dengan ukuran sedang ke jumbo gak akan muat dalam satu kali gigitan. Dagingnya super berasa banget, lembut, padat. Dengan harga 25.000 per porsi, ini udah murah banget sih. Apalagi dalam satu paket isi 6 ini sudah dilengkapi dengan chili oil yang super pedas. Yang penasaran sama rasanya langsung aja datang ke Teras Ginsi, Budia warna pink ya.